maSewula Afrika. Mina ibizo lami nginguNjabulo waKwaMotaU. Namhlanje nginiphathele ikondlo engizihlolele yona. Isihloko sithi ukubona kanye ukubona kabili. Ngakhamba ngilaywa ngigcugcuzela kodwana ngangizitshela lokubanyana ngiyazi. Bangiyala ngezenzo zami ezingakalungi. Kodwana ngachubeka ngombana kade ngizenza usiyazi. Kwafika into phakathi kobusuku kimi. Ngakhona ngibonako lokubanyana ukubona kanye ukubona kabili. Bangigcugcuzela bangipha umkhombandlela. Kodwana ngangizitshela lokubanyana angekhe bangitshela lutho. Kwafika ihlandla lesibili. Kodwana kileli hlandla azange ngalimala. Kodwana ngazwiseka ubuhlungu enyameni nemoyeni. Ngazitshela lokubanyana emuva angekhe ngisabuyela. Ukubona kanye akusikubona kabili.